Kokti shalo ambasani nokulbare amsayo lahar party mo klaizak kecam malkhung bisingo manka khaksa kekham Khoroksa Bwrwini mangkethei amsani lukurokni khakamung Rompherejakmani Yakulo no Sinimung Hoinani bagwi Sogwi Butharjakha o Bwrwi hinei Lahar party mungo klaijak kecam trak malkhung bisingo khaksa kekham Khoroksa Bwrwini mangkethei manmani party mungo kok tishalo uflakafla saka ambasa bkhakste amchai party mungni koktama mankheno amsayo thangi sogya ambasa thanani ushi biswajit debormani teidul mumbai police state tiasar bahini Koktamaw Saimanka Laitangne August talo ambasa bukhaksini bisingo khobjaknai longtrai hatani nokulbari amsayo lamani feri thangai goreng kuthugo klai thangmani cement tijak khungsa truck malkhung patimungko jagao no theimani truck malkhungni driver aboni yakulo tabugo patimung thaini tishajagyako o truck malkhung kokti salo lahar patimungo klaijak o truck malkhung bisingo Khoroksa Bwrwini khaksa mangkethei klaijak nukha amsani lukurok koktama mankhino amsayo thangi sogikya ambasa thanani ushi biswajit debormani teidul mumbai police state tiasar bahini abo hakino party mungthayo thangi sogya ambasa bukhaksani SDPO Suman Mojumdar tei dolai hangkoni SP Ramesh Kumar Yadav aboni yagulo party mungthayo Bwrwi forensic team amsani lukurokni khakamung Rompherejakmani Yakulo no Sinimung Hoinani bagwi Butharjakha o Bwrwi hinei Fiaba postmortem paimani Yakulo no srai engnai kubui party mung tamo hne shaka dolai hangkoni SP Ramesh Kumar Yadav हमारे पास इन्फॉर्मेशन आई थी कि इस एरिया में एक डेड बॉडी मिली है। अभी यहाँ के एसडीपीओ ने उसी ने और मैंने विजिट किया तो बर्न्ट बॉडी है। तो अभी देख रहे हैं इनिशियली तो ये अननेचुरल डेथ ही लग रहा है। तो अभी इन्वेस्टिगेशन के दौरान मालूम पड़ेगा कि मर्डर है या फिर सुसाइड किया है। और ये बॉडी का भी पूरा कॉर्डन करके इसको और कलेक्ट कर रहे हैं एविडेंस वगैरह और जैसी इन्फॉर्मेशन मिलेगी आपको बता देंगे इसके बारे में। Party mungo tabuk sak jora kebno romani koktama korei fiaba police ni khakamung party mungo khoroktham khorokbri borok grengjak tongai mano honei ambasni simi shekhor ni kokthum Chini Khorang